Izinto zitshintshile ever since andiyo potential anymore. Ah, angicabanga ukuthi leyo type enjalo, hawu. Ngabe uyambona ngoku, ever since ndimxela uba ndiyi-virgin, umntu undighostile. Hayi, waze wangiphoxeka mfana. Yazi lapho-ke besengiready ukunishipha maqhawe. Njengaloo ship yasela yasela de yafika naseDubai, iphelile kule ndawo ndikuyo ngoku. I mean, yazi ngabe ndimbonile uba Mawethu ngumntu onjani, i-true colour zakhe bazithini, and mna ndizolahla ii-morals zam nee-values zam. Umntu ufuna ulala nam qha, ndizokwazi kaloku. Yazi ngabe ndizithembile kwasekuqaleni ngoku, ube ndiyazi uba yinto yonke insebenzisa i-rebound qha xa umshuka kamayakhe. I-rebound yayo? Hayi, nyhani. Yazini, idludla uyehlisa umoya, uzoba right. Uzobuya, uzobuya.